Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa da·alni koborona. Da·al mejani 21 tarik, 2025. Mejasalni bako Sherpur Jinaigati ingipa biapo Gosni, Gandigao aro Bakakura ingipa biapo bilongni mongma chadrapenba mande sakgniko so·ota inba koborko man·soa. Koborko man·soani gitade mejal wal 8 baji atamango indake a·sel obosta ong·a inenba songni nokni manderang talataniko dakaha. Mongma so·ota man·gipa mande sakgniara saksade Bangal aro saksade A·chik ong·a inenba songni nokni manderang talata. Indake a·sel obosta ong·ani ja·man Bakakura, Gosni, Gandigao ia song damgittamni manderang re·a doaniko dakon border ramako re·na malna nangon simsake re·a doaniko dakchina aro bachi bachiba re·anga doanga ong·ode seng·gnang nokona re·bachina simsakan baksa ine songni nokni manderang mikrakaniko on·ata. Indakemina da·alni koborde iasan, nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela. Ini tuh pus, pus. Udah theng naki, beda kipa naki. Ses. এটা পা, পা। ইয়া নিব, ইয়া, ইয়া মেরুদণ্ড, ইয়া মেরুদণ্ড। এই যে, এই যে, এটার লাইট আছে, এটা কি? আল্লাহ রে, পায়ের অবস্থা। তাজা গোশ। পুরা।